Ang tini nukha je Ogor Debbarma, senior leader Tipra Mothani, bo Tipra Motha karwi bo aino bai IPFT o thangkha. Ogor Debbarma babu bo er age IPFT no tongmani. Tamoni bagwi bo IPFT karwi bo Motha o thangkha, abo bono saimanai. Abar Tipra Motha tini yakarwi haino hai IPFT o join khlaikha. Tai phaising chwng naikha hinkhe Dhananjay Tripura, Jibon Joy Reang, omo hai kisu netritto IPFT no yakarwi borok Motha o jogdan rikha. Borokni kok hinkhe hai je IPFT ni dara Tipraland no glak. Haino hai Ogor babu je Mothani phaikha, IPFT o jogdan rikha. Bini kok hinkhe omo hai bo kok silchakha je Motha o kuno unity kwrwi, thansa kwrwi Motha o. Kaje Motha o tongwi kuno land manglak, Greater Tipraland manglak, aboni bagwi bo haino hai bini kwcham dol IPFT o join rikha. Abono proman je jotoi chini Pradyut babu thansa tei Tiprasani kok sato, Motha o thansa kwrwi abo clear, chwng bujikha. Aboni bagwi to Ogor babu hai senior leader tini Motha tek khlai bo haino hai IPFT o jogdan khlaikha. To kaje omo chwng nuknai chini jara Tiprasa tongnai, jara indigenous people, borok asole ancholik dolni rajnitik sikar. Borokni kuno future kwrwi. Borok jodi Greater Tipraland ba Tipraland manani nang hai khe, borok je samung khaina tongmani, 1 bosor ADC o chwng nukha, abar IPFT bo chwng bai tabuk 4.5 bosor. To borokni kuno uddog kwrwi, bahai khe mannai Greater Tipraland, ang bo sina muchungo. To kaje omo cholinai nirbachon phaikha, nirbachon sarboso rajniti borokni, nirbachon phaikha khe kisu MLA de wngmano, MDC de wngmano, to nirbachon thangkha khe Greater Tipraland ebong Tipraland no pogwi paio. To abo cholinai, omono ancholik dolni rajniti.